Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónorare arekkán ziyán niki hóbor táigiyói, ziyán Misis Kiristina Bagina hoódde íbaye New Yorkor mazé Julair 1 taríkka boiçók boiccé dé óile Ruáingar babote Bormá sorkare ham goródde cis yían de asé, honó ekkán kessú lofa noó za buliyóre duniyawalaré zanaiyé. Duniyawalaré zanaiyé dé eçé, íbar ham ziyán asé, íba Bormálla buliyóre zottót Bormát aiyér zar, acér zar, boicér, boiyér, hotá hoór, híbaye zaga ba zaga híin loiyóre duñrer, ke íbar ham yíanor torfóttu yían de étalla buliyóre barbar aiyér zar, duniyai bekkúa cek gorí sar, lekin Bormá ek sánti borabor uddá ficcá noó zaiyó, kanun noó banaiyó, noó bonaiyó, noó banaiyó, kucíc noó goré, lekin hítara bekkún gorér. Tará decót bút ór, 2020lla báfer beggíne, lekin Ruáingalla noó báfer, 2020r mazé bút ór, aññí keéngorí bút loiyum de yían báfer de. Keéngorí aññí bút loiyum de yían báfer de. Céngari party ola ar NLD party ola, dunúa dhoóñr party, Céngari party hoódde íba elómdar party, NLD party hoódde íba gadá party. Tóile dunúaye báfer de, aññí muúnti keéngoríyoré zaiyóre, hókumotot sorkaror mazé tíaiyum, añár sit keéngorí táibo, yíanolla dua di gorér, Min Aung Hlainge saádde dunúzonoré thíya garáiyoré diyére íte aibólla. Aái zaibói. Bana nomination dór fóti fóti íte ezzon baade eçé ar ki aine faribó, ítara ítare golai fela guli giyé halas, aái giyé íte. Min Aung Hlainge saádde híte bonibolla. Tóile kéyal goró, héndilla moudúr mazé honó ekkán kessú Bormálla, Ruáingalla buliyóre Bormá sorkare kessú noó goré dé híanor mazé. Toi Mis Kiristina Bagina hoódde híbaye, tuáñra Ruáingar thóta muzattót kessú noó goró, Ruáingalla honó kanun zettót noó bano, honó ekkán Ruáingar babote duniyawalaye ekkán kessú gorédde óile, tuáñra nuksan óiye de faida óiye hotá yían e sular mazé nofúnaiyó, en hoiyóre ekkán astening kenza leikké. Mani ítarar balam bout mazé ettó tarikor mitin óilde, mitinor mazé añára leikké yá, yían abbar nofúnaiyó. UN olaye ekkán noóser añára UN or komitit así de ónone en hoiyóre ekkán gorí osíbollai fusár goríbo de ottót, hítare boi íba de asé foóñsai dibo. Ettó tarikka toré hoóilam, tui ek zara borabor amol udda noó gorós, kanunó noó banos. Aijjó ki hoódde, Bormá sorkare, tará zodi kúciye aitó saádde óile, aái faribó en hoódde. Tará kúciye zodi aitó saádde óile, aái faribó, añár decór mazé kanun banaiya asé, Lafugón sekkéngot táa foribó, óre, de asé Tomburu laiyar mazé, Lafur mazé de asé, Dheboinnar mazé, sek diya foribó, Lafugón táa foribó, hínti zaigói boi, zar zar zagat tete zaile zailo, dile dilo, mondu tái no faribó, zin burta zalo ceththa gorí diye, héçe manúic tái no faribó. Thone bondore manúic tái no faribó, gangor mazé tái faribó, yó doine dine faribó, ó furan kanun ziba asé, híba aijjó zari gorí raikké. Ruáingalla honó kanun aijjó no bone. Hé kanun íbar fóti moti Arkanor parliament ola sáfi, Mog ókkol sáfi, lekin Mog bagiye hotá yián no tulér. Ítara yó hodún manúic no ne, decóitta no ne, hoilde dui ebbar, tuáñ mara nai, hoódde tuáñ mara nai. Zibar tuáñ mara nai, íte hoódde, tará yó hodún manúic, tará yó decóitta. Dui ebbar en hoil, Mogor e sular mazé zodi se tarár ar nai ó, tóile añára hoilam de ói, añárar kanun de no soler, añárar hotá ar no soler. Héndilla ekkán hotá aái zaibói. Lekin tará uddá de dewa, butére, toratori hortal goró, decóitta ókkol neeliyóre. Mog zodi, Musolman zodi doine dibo buli hoilé hortal goró. Musolman zodi cóore moóre abaró dibo buli hoilé hortal goró. Kiyá? Ze honó cóor Mogor dóijjo ói zogói. Gangor manúic gulam boni táibo. Cóoror maincór hañsé gangor manúic hodin gulam boni táke. Te hétolla bóliyóre cóorot dóitto góilto no dedde Ruáingare. Aijjó ekkán kanun no bañdé de hétolla. Bormar sorkare eçe Mog ó miyaiya, Bormar Arkanor parliament ó miyaiya, Bormar military government ó miyaiya, NLD government ó miyaiya. Bekkúne miliyóre torika uggúa. Tóile tuáñra zettót kiccú ekkán zodi Bormar sorkare zodi, duniyai ola zodi honó ekkán karwai gorédde óile, aiyóre UN ot buzáile faida no óibo. Duniyai olaré buzáile faida no óibo. Híin hoóar fóñti fóñti UN e abar aré iyó goríbo en hoiyé wa. Yían ó, New York Times or mazé, New York or mazé meeting or mazé de asé, July 1 tarikké Christine Bagre hoódde, tui híin no goródde asá, añára zodi aré iyó gorí, Añára zodi yíanoré ekcen loi zai nogoródde tálla tui abbar hoói nofaribí en hoódde. Íin hoóar fóti fóti Amerikar zibá néki mitin uggúa, Amerikar parliamentottú zibá hotá neela diyé, Economist Time hoódde zibá Indiyar ekká hóbori. Toi hóbori yíanottú de asé, hotá neelaiyé dé. Hoódde zibá néki Doin Sudan, Sudan zodi sira ói zaigói faredde óile Arkan kiyá eto bosór mula duk fadde ítararé sira gorí diya nozar. Hotá ekkán tulí ainné, lekin zará hotá yían tuillé hítarar boiçók íba hotá yíanor boiçók noó. Accanotor mazé hotá, eçe zibár hotár zimmadar asé, mein manúic zibá asé íbayé hoiyé dé hotá. Híba yíanor zimmadar. Tóile híbayé hoiyé dé hotá, lekin íba boiçók oinno dóillar. Oinno karwair boiçók, lekin hotá yían accanotor mazé uçí aiccé ar Doin Sudan sira ói farer, Uttor Sudan sira ói farer dóile Arkanor mamala yían kiyá sira ói nofarer, yían kiyá sira gorí gorí nofarer en hoódde, uitará Julair 1 tarikká hotá uán hoónor fóti fóti. Eçé abbar ki hoódde, Economist Times hoódde, Indiyar ítara hoódde, ekkán decór de asé kanuni izzot. Keén? Ekkán decór, arekkán decór mazé yían ekkán decór bútore. Arkan hoóde yían ekkán zaga, ekkán decór bútore. Hé decór karnama kanuni hondila soler, hando kanun hondila soler. Hé dec yíanor mazé, mousum hondila soler, maramari soler né, cánti soler né, náki karwai gorí notoredde né, karwai gorér né, nogorér né, iín uddá nosai. Dec yíanor nuksan ói fán goríyoré, antaccá ekkán monzokká hotá hoilé, hotá hoónnan de asé, hotá hoónnan dec yíane de asé, accept nogoré hotá iínoré. Mani dec yíane hotá iínoré izzot nogorér. Ítara uldha juab der. Ar zonor izzotor uzu nosaiyóre, monzokká mone hoóde héndila zetónot ze hotá e hotá hoói felonnan gom noó buli hoóiyoré rod goijjé hotá yíanor uá. Bormár torfótti. Yían lekédde Economist Time hoódde Indiyar yíanottú. Ó Rohingya báiyain, ebar nizor bela táiyo. Inte foriyar gaa gailam de etokkón fán. Añára beci besór lukot. Mani beci besór lukot en hoódde añárattí beci besór lukot dil. Olfo maincé sór luko, olfo maincé besór luko. Hísab goríyoré sailé beci besór lukot dil lage. Eçé uggúa Arob ókkole buágare uggúa Indonesi fattór buli hoó, bicí behañsura. Híba buágare bóle Indonesiattú manúic ana foré. Eçé ar honó mistiriye buágarai nofaré, Indonesi fattór buli hoó, bicí behañsura. Behañsura, endila behañsura de bicí fédara. Híba buáile híbar boitta híba uggúa cúndor ói zagói, behañr boitta behañ eriya. Terar boitta tera, híbar boitta híba buái de, uitará buái dile, tuñça muñça nelaiyóre híbar boitta híba uggúa cúndor ói zagói, mogoz intú bazi intú erai zagói, muinna nelaiya, dhak nelaiya, fet nelaiya, hoto doilla, thema nelaiya, fattór híba. Tui balla híba, tui híntu injiniyar ana foré, añár Rohingya báiyain kéyal goró, añár koumoré usíbolla, añár koumoré sáisiyot goríbolla, añár koumoré hé de asé kontrol goríbolla, bana añár nizor koum baade oinno honó koume kontrol gorí faronnan muckil asé. Oinno honó koume kontrol gorí faronnan muckil asé. Bana añár koumolla ziín Indonesia fattór buágarai bólle Indonesia fattór, Indonesiar mistiri lage, añár koumolla, añár koumor neta baade ze koumor hé neta. Kiyá cída neta dile añár koume kini féla thiañ diyóre, bicí gañr neta dile oinno koumor loi miyagói zaiyóre, mamela héndilaiya. Só, Bormár mazé. Bormár táite, Bormár militeri loi milla aiccíl, Bangladec zettót foóñiccé, kintu militeri zettót Bormár hókumotor sorkare zettót loraiyé, ehón Bangladec aiccé, ya Bangladec sorkaror loi mili giyé. Bangladec sorkaror loi mili giyé. Zetókkonot zendila mone hoó héndila, ítare uite lagai diya di, hítare uite lagai diya di, ítare uite lagai diya di. E halot ibá soledde. Ar Bangladecót mazé, Bangladecór manúic, Bangladecót, sorkaror manúic, decóitta manúic, Bangladecót ocánti óiye dé óile, añár koumor ettirani manúic iín de mor sura aite udda kulaibo né. Mor sura ek thaimor mazé yáttu aró bec maincóre háibo, 160 miliyon manúic, 1 miliyon de mor sura háibo. Toi mumikká añára sullukot keéngorí zai fariyum, yáttu behterín gorí, aró fathire mozbut keéngorí gorí fariyum, aró de asé yáttu baró, don doulot diyóre keéngorí añára fath goríyum, hoddé cis iínoré gom gorí demakot ana foribó. Tuñí añára sun mana fath goró, hoddé aññí folanare saport gorí lo. Aññí saport gorí en hoilé bóle, e zeppa sibi dóriyoré, aññí bicí saport gorí. Bana zuban nan loiyoré. E? Macór mazé hon mac asé tuñí 2-4 házar na hamo, fuain zaindóre na hábo de. Asé de no né? Lekin bana zubannán zeppá sibi dóriyóre, zubannán loiyóre zodi saport goillé, ar híin honó saport no. Ar endila kéyal gora foribó de, aññí keéngoríyoré saport no goródde íbaré keéngorí gorá bái fariyum. Yá ezzone kini gorí, ezzone ki goríyoré moris dháli dile ar ezzone toris dháli de. Manúic íbaré tók de boçai aníyum aññí. Nizor ador muhábbot, piyar muhábbot diyoré tók de aññí, añár ikká aníyum. Ezzone ekká gorí moris dháli dile WhatsApp ot golai, ar ezzone nun dháli de fure fán, ar ezzone ekká gorí isid dháli de oindóre fán, erai zagói fán, darik hálot héndila. Ekzonoré ekzone ador muhábbotor sáñte kontrol gorí fare de yián beggúne zane, lekin kiyé no goré. Moris, nun, isid, oin, híin loiyóre goré de. Hétolla añára ettefak. Besólluk asé de ítara sólluk boni no fari, hañsé beri no fari. Ar bout kiyó, ekká gorí uçáilla muçáilla mikká asé de, ino dhéila bela mikká, dhéil faitta mel faitta mikká asé de, in de netalla aini faredde. Añáre raza no dile aññí kiyólla aiccúm? Añáre komandar no dile aññí kiyólla aiccúm? Híin de ínolla aini faredde. Aam manúic ká moris edde nun diyólla aini faredde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.